Suahlannak a tumpi pakhat. Israel mi Izipt ram ah hremnak. Jakob le amah ih innsang cio thawn Izipt ram ih an fehmi a fapa pawl ih hmin cu Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issakhar, Zebulun, Benjamin, Dan, Naphtali, Gad le Asher tla an si. Jakob ih sungkhat tefa pawl cu an zatein 70 an si. Josef cu Izipt ram ah a rak um zo. Caan a hung rei deuh hnuah Josef le a unau pawl cu an thi ih an khukṭhi pawl khal an thi thluh. Sikhalsehla Israel mi pawl in faate tampi an nei ih Izipt ram khat ko in an zai ih an cak khal an cak. Cuih caan ah Josef ih thuhla thei dah lotu mithar pakhat Izipt ram ah siangpahrang a cang. Anih cun a milai pawl hnenah, "Zohhnik uh, hi Israel mi pawl hi an tam zet ih tlunah an cak zet fawn ih kan hrangah phang ding a um a si. Curuangah i ngai uh, Israel mi pawl hi an tam sinsin lonak dingah fimkhur zetin an thu hi kan ruat a ṭul a si. Ral kan neih pang asile kan ral pawl hnenah an ṭang pei ih kan ram sungin an suak pang ding," tiah a ti. Curuangah an thinpit ko in hnaṭuan khawng ṭuantertu dingah an tlunah salkhawngtu pawl an ret. Cuticun Israel mi pawl in rawlkhawmnak dingah Pithom le Rameses khuapi pawl cu Faro hrangah an sak. Asinain Izipt mi pawl ih an hrem deuhdeuh tikah Israel mi pawl cu an phunzai deuhdeuh. Izipt mi in Israel mi pawl cu an hua zet ih an ṭih zet fawn. Curuangah sal zonzai ah an tuah hai. Tlakrawh sen le tlakrawh tuah hnaṭuan khung ṭuannak ah an nun cu a har sinsin. Hnaṭuan har tinkim cu zaangfahnak nei loin hranghram in an ṭuanter hai. Cun Hebru nunau a bawmtu nau dontu sayamah pawl hnenah Izipt siangpahrang in thu a sim. Pakhat cu Shifra a si, a dang pakhat cu Puah a si. An hnenah, "Hebru nunau in fa a hring ih nan tuamhlawm tikah naute cu mipa a si le nan that pei, nunau a si ahcun nan that lo pei," tiah a ti. Sikhalsehla naudawngtu sayamah pawl cu Pathian an ṭihzah ruangah siangpahrang ih thu cu an thlun lo. Mipa naute khal that loin an zuah ṭheh. Cutikah siangpahrang in naudontu sayamah pawl cu a ko ih, "Ziang hrangah hiti in nan tuah ih mipa naute tla nan zuah ṭheh?" tiah a sut. Cule annih in, "Hebru nunau pawl cu Izipt nunau vek an si lo. An cakvak ih an fahring a ol zet. Naudontu sayamah kan va thleng hlanah naute cu an rak suak zo ṭheu," tiah an ti. Pathian ih ṭhatnak cu naudawngtu sayamah pawl ih tlunah a thleng. Israel mi pawl cu an ṭhangso ih an cak sinsin. Naudawngtu sayamah pawl in Pathian an ṭihzah ruangah annih khal an faate an nei ve. Cutikah Faro in a ramsungmi hnenah, "Hebru nunau ih hrinmi fapa hmuahhmuah cu Nail tiva sungah nan hlon pei, asinain fanu cu hlon loin nan zuah pei," tiah thu a pek. Suahlannak a tumpi pakhat.